Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi huwal ahad al-wahid as-samad yahdi lirrasyad bi khairi khalqika syafi'il umami ya rabbana shalli alaihi sallimi wal ali waj'alil anama musra'in bil waqitiyati rabbil alamin ya rabbana ighfir yassir tawahtina qarrib wa alif bainana ya rabbana amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa junudihi wa ansarihi wa jami'il ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa nakhussu ila hadrati jami'i masyayikhina masyayikhil kiram wa asatidil kiram jami'il musannifin wal mu'allifin khususan ila hadrati mu'allif hadzal kitab asy-syaikh as-sayyid Abi Bakar al-Ahdali al-Yamani asy-Syafi'i wa jami'i talamidina wa alama nawa salafuna sholih syai'ulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah allimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaidatu utawi qaidah as-salisatu kang kaping 3 apa qaidah iku al-itharu bil qurabi makruhum. Qaidah al-itharu bil qurabi makruhun. Al-itharu utawi diinginaken liyan bil qurabi kelawan ngeparek marang Allah iku makruhun den sengiti utawa den makruhaken apa al itsar wa yukrahul itsaru syar'an bil qurab amma siwaha fa huwa fihi mustahab. Wa yukrahulan den makruhaken apa al itharu dinginaken liyan syar'an ing dalem cara syarae bil qurabi kelawan ngibadah ngeparek marang Gusti Allah. Amma siwaha anapun utawi sakliyane al qurab iku fahuwa mongko utawi al itsar fihi ing dalem siwaha iku mustahabun den demeni apa al-itsar. Wa fi umuri hadhihi dunya wa fi hadhin nufusi husnuhu khairu khafi. Wa fi umurin utawi al-itsar wa fi umuri hadhihi dunya utawi al-itsar ing dalem pira-pira perkarane ikilah donya. Wa fi hadhin nufusi lan ing dalem bagiane pira-pira ati utawa pira-pira nafsu ya pira-pira nafsu iku husnuhu utawi baguse al itsar iku ghairu khafiyin ora samar qaulu amma siwaha wa dzalika utawi mengkono-kono siwaha iku kalmak kuli kaya dene panganan ya iku kalmak kuli kaya dene panganan wal masyrabilan inuman wal malbasilan sandangan. Qalu wa fi umuri hadhihi dunya katarkil akhdhi kaya dene ninggal ngalap min mali sedekati saking bondo sedekah isaron krana dinginaken lil ghairi maring wong liya qalu wa fi hadzin nufusi kal isari kaya dene dinginaken wong liya bin ni'ami kelawan pira-pira nikmat li iyalihi krana batiye krana batiye
ahad utawa ya asyakhs ngene wong suwiji-wiji wong suwiji lialihi krana batiye syakhs wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono al isar bin ni'am. Al qaidatu tsaniyat salisatu al isaru bil qurabi makruhum. Kaidah yang kedua yaitu kaidah al isaru bil qurabi makruhun, mendahulukan orang lain dalam hal ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala itu hukumnya adalah makruh. Wa yukrahul isaru syar'an bil qurab amma siwaha fa huwa fihi mustahab. Wa fi umuri hadhihi dunya wa fi hadzin nufusi husnuhu khairu khafi. Secara syariat dimakruhkan mendahulukan ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun mendahulukan orang lain dalam hal selain dari ibadah, ya, selain dari ibadah, maka itu hukumnya adalah mustahab. Dan senengi berarti disunnahkan. Begitu juga mendahulukan orang lain dalam hal urusan-urusan sing sifatnya donyo. Jadi mendahulukan orang lain dalam hal sifatnya keduniawian atau hal-hal sing sifatnya donyo. Itu juga dianjurkan, disunnahkan. Juga hal-hal yang disukai oleh nafsu. Jadi dhisikne barang-barang sing disenengi karo nafsune awake dhewe dhisikne wong liya, maka itu hukumnya juga sunnah. Qalu amma siwaha wa dzalika kal ma'kuli wal masyrabi wal malbas. Apa yang dimaksud dengan masiwaha selain dari mendekatkan diri kepada Allah itu? Ya contohnya seperti makanan, kemudian minuman, pakaian dan lain sebagainya. Pokoknya saliyane ibadahnya nggone Allah Subhanahu wa taala. Maka itu hukumnya justru disukai, dicintai oleh para ulama. Didemeni karo Gusti Kanjeng Nabi, didemeni sama Allah Subhanahu wa taala. Kalau wa fi umuri hadhihi dunya. Katarkil akhdhi mimali shadaqati itharon lil ghairi. Seperti misalkan meninggalkan untuk mengambil harta, untuk mengambil sedekah. Jadi wong sing sedekahnya nggone awake dhewe, tapi ada orang yang lain yang lebih membutuhkan, maka kita mendahulukan orang lain, maka itu hukumnya adalah mustahab, disenangi. Kalau hadin nufus kal itsari bin ni'ami li'alihi wa nahwi dzalika, seperti misalkan mendahulukan orang lain dalam hal apa? Nikmat untuk keluarganya. Nah, ini hukumnya juga disukai. Kila wa fi kalami ba'dil ulama mayaktadhi fi kurabin ayyahruma walisuyuti huna tafsilu fadfar bihi fa innahu jalilu hasiluhul itharu in adda ila ihmali wajibin fahad ruhun jala au tarki sunnatin awirtika bi kurhin famakruhun bilar tiyabi. Kila den dawuhaken apa wa fi kalami ba'dil ulama dawuh wa fi kalami ba'dil ulama wa fi kalami ba'dil ulama lan iku ing dalem dawuhe setengah pira-pira wong alim ma utawi dawuh yakti kang matrapi apa mah fi kurabin ing dalem ngibadah ngeparek marang Gusti Allah ayyahruma ing yento haram apa al itsar wali suyuti lan iku tetep kedune Imam As-Suyuti huna ing dalem kene bab itsar fil qurab at-tafsilu utawi perinci-perinci. Fatfar mongko merkoleo sapa sira bihi kelawan at-tafsil. Fa innahu mongko temen setune at-tafsil iku jalilun agung paedahe apa at-tafsil. Hasiluhu utai hasile tafsil iku al-itharu utawi dinginaken liyan. Iku in adda lamun nekani apa al-ithar. Nekaaken iku in adda lamun nekaaken apa al-ithar. Ila ihmali wajibin maring niat akan perkara kang wajib fahadruhu mongko utawi harami al ithar iku injala pertelo apa hadruhu autarki sunnatin utawa tinggal sunnah awirtika bikurhin utawa nglakoni barang kang makruh famakruhun mongko utawi al ithar iku den makruhaken bilar tiabin kelawan tanpa mamang.
bilar tiapin kelawan tanpa maman. Kalau ihmali wajibin katoharoti kaya dini sesuci. Wasatril aurati lan nutup ngaurat. Wa makanil jamaati lan panggonane jamaah idza kanat ari kalane ana apa an-naubatu giliran iku la tasilu ora tumeka apa an-naubah ilahi maring syakhs illa ba'da khurujil waqti angin ing dalem sakwuse metune wektu. Kalau atarki sunnatin kafur jatin kaya dene ninggal panggonan kang lowang bisofi ing dalam barisan al awali kang awal. Wakal ithari lan kaya dinginaken liyan bisofi kelawan sof al awali kang awal. Bil qiyami kelawan jumenengi minhu saking as-sofil awal li ghairihi krana sak liyane sahes. Kalau awirtika bikurhin kata tohuri kaya dene sesuci bil musyammasi kelawan banyu kang kena panase srengenge. Wayu thirulan ngelabeti, wayu thirulan ngerabeti. Wayu athiru ngono ya, wayu athirulan dinginaken untuk nglabeti. Wayu athirulan dinginaken sapa saksu ghairahu ing liyane sakhs bi ghairihi kelawan liyane al musyammas. Bi ghairihi kelawan liyane al musammas. Kila wa fi kalami ba'dil ulama ma yaktadi fi qurabin ayyahuma walisuyuti huna tafsilu fadfar bihi fa innahu jalilu hasiluhul itharu in ata ila ihmali wajibin fahad ruhun jala aw tarki sunnatin awirtika bi kurhin famakruhun bilar tiabi. Ada satu kaul yang mengatakan, sebagian di antara para ulama itu menjelaskan bahwa mayak tadi fi qurabin ayah rumah. Jadi mendahulukan orang lain dalam hal mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama bukan lagi mengatakan makruh tetapi haram. Jadi ini urusan nyedek nyanggone Allah Subhanahu wa taala, urusan ibadah. Maka jangan mendahulukan orang lain, justru kita harus mendahulukan diri kita sendiri. Kalau urusan selain dari urusan ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah, urusan dunya misalkan, urusan apa sing nyenengne nyanggone atine awake dhewe misalkan, maka dahulukan orang lain tidak masalah. Tapi dalam hal urusan sing kaitane dengan mendekatkan diri kepada Allah, maka kita tidak diperkenankan untuk mendahulukan orang lain. Kalau yang tadi kaidahnya adalah makruh, tapi sebagian kaul ulama menyatakan bahwa hukumnya itu adalah haram. Nah, wali Suyuti hunat tafsil. Adapun Imam As-Suyuti masih memerinci lagi. Jadi enggak langsung mengatakan bahwa makruh, tidak langsung mengatakan haram, tetapi ada perincian bagi Imam As-Suyuti. Maka kita seyogianya untuk memahami apa yang diperinci oleh Imam As-Suyuti, karena ini termasuk sesuatu hal yang agung, ya, yang agung, besar sekali manfaat faedahnya. Nah, apa intisari dari apa yang disampaikan oleh Imam As-Suyuti dalam hal perincian itu? Hasilhu al-itharu in adda ila ihmali wajibin fahadruhu injala. Yang pertama, seandainya mendahulukan orang lain, jadi dhisikne nyanggone wong liya, ya, mendahulukan orang lain itu kemudian memberikan dampak pada ihmali wajibin, memberikan dampak sesuatu yang wajib itu menjadi sia-sia, ya, menjadi sia-sia, tidak bisa dijalankan secara sempurna, maka kata Imam As-Suyuti, fahadruhu injala, haram hukumnya mendahulukan orang lain. Jika kita mendahulukan orang lain, itu menyebabkan sesuatu yang wajib itu kemudian menjadi sia-sia. Atau meninggalkan sunnah, atau melakukan sesuatu yang makruh, maka ini menurut Imam As-Suyuti hukumnya itu adalah makruh. Kalau ihmali wajibin, seperti apa yang dimaksudkan Imam As-Suyuti ini? Katoharoti wa satril aurati wa makanil jama'ati idza kanatin naubatu la taslu ilaihi illa ba'da khurujil waqti.
Contohnya seperti bersuci, menutup aurat, kemudian tempat berjamaah, ya, tempat berjamaah ketika idza kanat an-naubatu la tasilu ilai ba'da khurujil waqti. Ketika tempat berjamaah ini kemudian kalau tidak segera diambil, maka dia tidak bisa sholat, la tasilu ilaihi, dia nggak bisa sholat, nggak bisa menyelesaikan sholat wajib kecuali dia melaksanakan setelah keluar dari waktu sholat. Nah ini wajib kudu ndang disi. Ya, haram malahan kalau misalkan mendahulukan orang lain. Kalau atarki sunnatin, seperti misalkan di sini mendahulukan orang lain ketika kafur jatin fi shafil awwali wa kal ithari fi shafil awwali bil qiyami minhu li ghairihi. Ada ruang kosong di shaf yang pertama, tetapi dia tidak segera untuk mengambil memenuhinya, tapi malah justru mendahulukan orang lain, maka ini hukumnya makruh, ya. Hukumnya makruh. Kalau wartika bikurhin kata tohuri bil musyammasi wa yu'thiru ghairahu bi ghairihi wa yu'athiru ghairahu bi ghairihi. Seperti misalkan di situ ya bersuci dengan air yang musammas. Terus kemudian yang lain disuruh untuk memakai yang air ghairu musammas, air suci yang tohir mutohir. Maka ini hukumnya justru makruh, ya. Hukumnya justru makruh itu. Es. Amir ketika bi ghairi aula fal yu'ad khilafal aula fa huwa qaulun mu'tamad far'un wa rubbama ala dzil qaidah tushkalu man tubiyatul musaidah fi suratil majruri fi sholati min sofin lima wara'ahu kamazukin waqad ujiba anna nuqsahun jabar binailihi fadlat ta'awunil abhar awirtika bi ghairi aula utawa nglakoni perkara kang ora utama. Awirtika bi ghairi aula utawa nglakoni perkara kang ora utama. Fal yu'adda mongko becik den wilang apa al ithar khilafal aula ing nulayani perkara kang utama. Bahwa mongko utawi tafsilus Suyuti iku qaulun qaul mu'tamadun kang den gawe tetanggenan apa qaul. Far'un utai iku ana cabang suwiji. Wa rubbama ala dzil qaidati lan terkadang iku tetep ing atase iki kaidah. Tuskalu den muskilaken apa mandubiyatul musa adati oleh den sunataken nulungi fi suratil majruri ing dalem gambare makmum kang den tarik fi sholati ing dalem salat min sofin saking sof lama wara'ahu lima krono barang ya, lima dudu lama, lima krono barang wara'ahu kang tetep ing dalem burine man kama kaya keterangan Zukina kang wis den tuturaken apa mah waqat uji balan teman-teman den jawab apa iskalu waqat uji balan teman-teman den jawab apa al iskal ananuksahu ing teman setuhune sudane al majrur iku injabaro dadi tambalan apa nuksahu binailhi sebab oleh al majrur fadla ta'awuni ing kautamane nulungi al abari kang luweh bagus. Awirtika bi ghairi aula fal yu'ad khilafal aula fa huwa qaulun mu'tamad far'un wa rubbama ala dzil qaidah tuskalu man tubiyatul musaidah fi suratil majruri fi sholati min sofin lima wara'ahu kamazukin waqad ujiba anna nuqsahun jabar binailihi fadlat ta'awuni abar
atau melakukan sesuatu yang tidak utama. Jadi ya nek kalane itu tinggep bahwa itu adalah sesuatu yang tidak utama. Maksudnya enggak utama piye? Khilafal aula, nulayani barang sing utama. Nah, itu kalau yang muktamad. Jadi melakukan sesuatu yang tidak utama, ya. Mendahulukan orang lain, ya. Apa namanya? Sing irtikabi kurhin, ya. Maka itu bisa juga masuk dalam kategori hukumnya adalah khilafal aula, nulayani barang sing utama. Utamane ya panggah awake dhewe sing didhisik. Ada satu keterangan lagi ya kaitannya dengan ini. Misalkan ketika warubama ala dzil qaidah, yaitu kaidah yang masuk dalam kategori yang ghairi khilafil aula, yang masuk kepada khilafil aula. Ini misalkan ada seseorang ketika sholat berjamaah, kemudian ada makmum masbuk. Makmum masbuk ini di belakang nggak ada temennya. Maka karena nggak ada temennya, dia kalau sholat sendiri di belakang itu kan tidak mendapatkan barokah wong sholat berjamaah, fadilai jamaah. Akhirnya kemudian geret makmum yang ada di depannya untuk membaturi ke belakang. Nah, bagaimana itu? Maka ini menurut para ulama waqat ujiba anna nuksahu injabaro binailihi fatla ta'awunil abar. Jadi kautamane dia yang mestinya al-ithar berada di depan, di saf yang depan itu memang berkurang, tapi kemudian karena dia menolong orang lain akhirnya terus pok. Nah, ngono. Akhirnya pok dijoli karo ganjarane nulungi wong liya. Al-qaidah tu utai qaidah ar-rabi'atu kang kaping 4. Iku at-tabi'u lil matbu'i tabi'un lahu, qaidah at-tabi'u lil matbu'i tabi'un lahu. At-tabi'u utai wong kang manut lil matbu'i maring barang kang maring wong kang den anut iku tabi'un anut sapa tabi' lahu maring matbu'. Rabi'u tabi'u tabi'un wa fi matmuniha qawaidu la takhtafi. Rabi'u utai kaping 4 al-qawaid iku at-tabi'u tabi'un. Qaidah at-tabi'u tabi'un. At-tabi'u utai wong kang manut iku tabi'un anut sapa tabi'. Wa fi matmunihalan iku tetep ing dalem barang kang den simpen. At-tabi'u tabi'un qawaidu utai pira-pira qaidah. Qawaidu utai pira-pira qaidah la takhtafi kang ora samar apa qawaid. Awaluha qauluhu muttabi'u la tabi'ula yufradu bil hukmi kama ta'assala. Awaluha utai kawitane qawaid iku qauluhum dawe wong Arab, dawe ulama ngono aja wong Arab. Iku qauluhum dawe wong Arab atabi utai wong kang anut iku la yufradu ora den ijenaken sapa utawa ora den dhewekaken sapa atabi bil hukmi kelawan hukum kama kaya barang ta'assala kang dadi asal apa mah. Atabi utawi wong kang anut li syai maring suwiji-wiji iku tabiun anut lahu maring asyai fi hukmi ing dalam hukume syai. Kalau at-tabi'u la yufradu bil hukmi wa dzalika utai mengkono-mengkono at-tabi la yufradu bil hukmi iku li annahu krana temen setuhune tabi iku innama ju'ila angin pestine den dadekaken sapa tabi tabian ing aran manut wa min furu'i halan iku setengah saking pira-pira cabange at-tabi la yufradu bil hukmi mau tai barang lau ahya kang lamun ngurip-ngurip sapa sakesayan ing suwiji hiji sayan ing suwiji-wiji lahu kang iku tetep kaduwene syai harimun utawi sengkeran harimun utawi sengkeran sopo malikul harimi kok sopo ya lahu kang iku tetep kaduwene syai harimu malikil harimi ngono ya utawi sengkerane wong kang duweni sengkeran fil asih ing dalem kol kang luwih sahih tapaan krana oleh manut ing syai falau ba'a mongko lamun adol
sapa sakes al harima ing sengkeran mungfaridan hale ijen andalika syai saking mengkono-mengkono suwiji-wiji lam yasih mengko ora sah apa be lam yasih mengko ora sah apa be. Nah iki ini al qaidah rabi'ah at-tabi'u lil matbu'i tabi'un lahu. Kaidah yang keempat, sesuatu yang iki dudu orang wis sesuatu ya, sesuatu yang mengikuti kepada matbu itu ya ikut pada matbu itu. Kaidah yang keempat, rabi'uha tabi'u tabi'un wa fi matmuniha qawaidu la takhtafi. Kaidah yang keempat yaitu kaidah at-tabi'u tabi'. Jadi sesuatu yang mengikuti itu ya mengikuti. Ya. Nah, dalam hal ini ada beberapa kaidah yang tidak samar sing mengikuti itu. Awaluha qauluhum tabi'u la yufradu bil hukmi kama ta'assala. Yang pertama, kaidah yang pertama maksudnya matmunuha qawaidu itu tadi, bahwa di dalam kaidah at-tabi'u tabi'un itu masih tersimpan beberapa kaidah lagi. Nah, kaidah sing pertama yang mengikuti at-tabi'u tabi'un itu adalah at-tabi'u la yufradu bil hukmi. Sesuatu yang mengikuti itu tidak bisa menyendiri dalam hal hukumnya. Ya. Jadi sesuatu yang menyendiri itu nggak bisa menyendiri dalam hal hukumnya sebagaimana yang ada dalam kitab asal. Tiga iso, misalkan sesuatu yang gandol manut itu kemudian menyendiri itu nggak bisa. At-tabi'u li syai'i tabi'un lahu fi hukmi. Jadi sesuatu yang mengikuti sesuatu itu ya mengikuti juga di dalam hal hukumnya, di dalam hal hukumnya. Kalau at-tabi'u la yufradu bil hukmi wa dzalika li annahu innama ju'ila tabi'an wa min furu'iha ma law ahya syai'an lahu harimu malikil harimi fil asah taba'an falau ba'a al harima munfaridan an dzalika syai' lam yasihha. Ya. Jadi sesuatu yang mengikuti itu tidak bisa menyendiri dalam hal hukumnya, itu nggak bisa. Kenapa? Karena sesuatu itu dikatakan sebagai tabi karena dia mengikuti pada matbu itu. Jadi kerono manutnya nggone matbu'e kuwi lho. Akhirnya kemudian dia disebut sebagai tabi. Nah, karena itu ya, karena itu hukumnya juga sama. Hukume tabi itu podo karo matbu. Nah, sebagian di antara contohnya misalkan ada seorang yang menghidupkan sesuatu di mana sesuatu itu punya sengkeran kepemilikan terhadap sesuatu itu, maka kaul yang saya dia mengikuti. Ada seseorang misalkan punya seekor kambing, kemudian dia menjual kebetulan kambing itu baru saja ya, baru saja mana sehingga ketergantungan kepada induknya itu kemudian masih masih ketergantungan, anaknya masih ketergantungan sama induknya. Nah, oleh sebab itu lek ngene iki ya kudu didol kabeh, dol siji ya dol kabeh. Ndak boleh mek guru sitok babone didol tapi kemudian anaknya enggak diikutkan sekalian. Karena itu menyiksa binatang, ya. Itu ndak parem. Kadzalikal matbu'u yaskut saqat tabi'uhu kamalataihi nim talataihi min dobat. Kadaka iku kaya mengkono-mengkono, kadzalika iku kaya mengkono-mengkono. At-tabi'u kadzalika iku kaya mengkono-mengkono at-tabi'u la yufradu bil hukmi. Al-matbu'u ta'i qaida al-matbu'u iyaskut sakhata. Al-matbu'u tawi barang kang den enut iku iyaskut lamun gugur apa matbu sakoto mongko gugur opo tabiuhu perkara kang anut matbu. Kama kaya keterangan ladahim kang tetep keduwene fuqaha indobato kang dadi kepelanggaran opo mah. Kalau kadzalikal matbu wa min furu'i hilan iku setengah saking pira-pira cabange al matbu yaskut sakoto tabiuhu man utawi wong fatathu man utawi sapane wong ngono ya. Man utawi sapane wong iku fatat hu ngepotaken ing man apa salatun salat siji fi ayyamil
jununi ing dalem pira-pira dinane edan la yustahabbu mongko ora den sunahaken apa qada'u rawatibiha apa qada'u rawatibiha ngodoi sunat pira-pira salat sunat rawatibe salat li anal fardhu krana temen setuhune salat fardhu iku yaskutu gugur apa al fardhu wa kadzalan iku kaya mengkene-mengkene sukut wa kadzalan kaya mengkene-mengkene sukut sak yaskutu gugur sapa tabi'uhu apa tabi'uhu perkara kang anut ing al fardhu li ana rawatiba krana temen setuhun pira-pira salat rawatib iku tabi'atun anut apa rawatib lil furudi maring pira-pira salat fardhu fasakotot moko gugur apa rawatib bisukutiha sebab gugure al furud jadi kadzalikal matbu'u iyaskut sakot tabi'uhu kamaladaihi min dobat. Jadi sesuatu yang sebagaimana kaidah at-tabi'u la yufradu bil hukmi itu adalah kaidah al-matbu'u iyaskut sakoto, sesuatu yang diikuti. Jadi sesuatu yang diikuti matbu' ya, sesuatu yang diikuti itu apabila gugur ya, apabila gugur maka tabeknya juga ikut gugur. Jadi barang sing dinut kok kemudian dia itu gugur, maka yang mengikutinya pun juga gugur. Ya, yang mengikutinya juga gugur. Qaulu kadzalikal matbu. Wa min furu'ihi man fatathu shalatun fi ayamil junun la yustahabbu qada'u rawatibiha li anal fardhu yasqutu wa kadza yasqutu tabi'uhu li anna rawatiba li anna rawatiba tabi'atun lil furudi fasaqatat bisukutiha. Termasuk diantara cabangnya itu adalah seorang yang sudah kehilangan atau fatat hu sholatun fi ayamil junun. Jadi ketika dia gila maka kemudian sholat fardune wajibe ya itu kemudian kan sudah menjadi gugur. Maka begitu juga kesunahan dari sholat rawatibnya itu juga menjadi gugur. Kenapa? Sholatnya wajib aja dia gugur kok. Nah, karena itu tidak disunahkan untuk ngodoni nyanggone sholat rawatib, gitu ya. Karena sholat rawatibnya itu mengikuti pada sholat fardunya. Wastus niat tahjilu fi nahwil yati kadzalikal ghurratu fil mu'tamadi. Wastusnya lan den jabaken apa at-tahjilu ndawakaken pemasuh apa at-tahjilu ndawakaken pemasuh fi nahwil yati ing dalem sepadane tangan. Kadzalika iku kaya mengkono-mengkono at-tahjil al-ghurratu utawi ndawakaken pemasuh fil mu'tamadi ing dalem nggon kang den serupakaken al-ghurratu utawi ndawakaken pemasuh ngono ya. Al-ghurratu utawi ndawakaken pemasuh kang den serupakaken jaran kang den serupakaken jaran fil mu'tamadi ing dalem kol kang kena den gawe ketanginan. Kalau wastusnya ila akhir fa inna mung temen setune kelakuan iku yustahabbu den sunahaken apa ghusluhu masuh mahalut tahjil idza quti'a rikalane den pegot apa mahalul fardhi panggonane fardhu. Qauluhu kadzalikal ghurrah idza ta'azzara arikalane angel apa ghusl wajhi masuh wajah fil wudhu ing dalem wudhu li ilatin krana lara bihi kelawan ghusl wa ma halih utawi barang jawarahu kang nyandingi apa ma ing wajah iku sahihun anggota kang waras yustahabu den demeni apa ghusluhu masuh ma lil ghurrati krana ndawakaken memasuh. Kalau fil mu'tamadi indabni hajarin munggu Imam Ibni Hajar fi Tuhfah yang dalam kitab Tuhfah wa Fathil Jawad lan kitab Fathil Jawad. Nah, ada sesuatu yang dikecualikan. Wastusnya den jabake ada dikecualikan. Itu ndawak nih nyanggone pemasuh dalam sepadane tangan.
Ini menurut kaul yang muktamad itu ya. Jadi disunahkan fa inna yustahabbu ghusluhu idza qutiya mahalul fardhi. Jadi disunahne ya membasuh mahallut tahjil, tempat yang didakwakan ketika mahal fardu itu kemudian hilang. Jadi umpama tangane iku gak enek tapi sing enek umpama disunahne masuk tangan iku sak ndhuwure apa jenenge iku sak ndhuwure sikut. Lah sikut mengesor gak enek, sing enek mek sak ndhuwure kuwi, maka itu hukumnya ini pengecualian yustahabu ghusluhu. Jadi hukumnya disunahne ngono kuwi. Semono uga kalau misalkan idza ta'adzara ghuslul wajhi fil wudu, ketika membasuh muka itu sulit dalam hal wudu karena mukanya sakit misalnya. Tapi ada yang disunahkan selain wajah itu di sekitarnya wajah yang itu sehat. Meskipun wajahnya tidak dibasuh, tapi disunahkan membasuh yang lebihnya itu tadi supaya apa? Ini masuk ke dalam hal mustasnayat itu tadi. Ya, ini sebagaimana yang disampaikan oleh Imam Ibnu Hajar dan juga di dalam kitab Tuhfah dan juga kitab Fathul Jawad. Wal far'u fima qa'aduhu yaskutil asla kama qadzabatu. Wal far'u utawi cabang fima ing dalam barang qa'aduhu kang padha gawe qaidah sapa ulama ing ma iku yaskutu gugur. Iyaskut lamun gugur opal aslu asal kama kaya keterangan qadzabatu kang teman-teman padha melanggeri sapa ulama ing wa rubbama yathbutu hukmul far'i wal aslu khairu thabitin fi syar'i wa rubbama yathbutu lan terkadang tetep apa hukmul far'i hukume cabang wal aslu halih utahi hukum asal iku khairu thabitin ora tetep fi syar'i ing dalem cara syar'i. Keluar far'u fi ma qa'atuhu wa min furu'ihi lan iku setengah saking pira-pira cabange al far'u fi ma qa'atuhu idza bari'a utawi dawuh kaidah idza bari'al asilu idza bari'al karena lebaran sopal asil wong kang dadi asal bari'a mongko lebaran sapa adzamin wong kang nanggung li anna krana temen sedulur adzamin iku far'uhu cabangi al asil fa idza saqata mongko ari kalane gugur opal aslu asal saqata mongko gugur apa adzamin bi khilafil aksi kelawan nulayani swaliki. Kalau warubama yasbutu kama idza tu'iya kaya ari kalane ndakwa sapa azauju bojo lanang al khul'a ing akad khulu wa angkarut lang ingkar sapa zaujah sabatat mengko tetep apa al bayyinunatu sifat ketolak bain wa ilam yasbut senajan ora tetep apa al malu bondo alladzi huwa kang utawi al mal iku al aslu asal iku al aslu asal wal far'u fi ma qa'atuhu yaskutil aslu kama qadzabatu wa rubama yasbutu hukmul far'i wal aslu ghairu thabitin fi syar'i. Hukum cabang itu dalam hal yang mana para ulama telah membuat kaidah tentang hal itu, maka itu hukumnya gugur ketika hukum asalnya itu juga gugur. Tetapi terkadang hukum furu' itu masih tetap, sementara hukum asalnya itu sudah tidak tetap, tidak ada atau sudah gugur. Jadi kadang-kadang, hanya kadang-kadang. Keluar far'u fi maq'atuhu. Nah, termasuk diantaranya idza bari'al asilu bari'a ad-dhaminu li'annahu far'uhu. Ya, fa idza saqata al aslu saqata bi khilafil aksi. Jadi ketika seorang yang menjadi asal itu kemudian sudah terbebas, maka yang menjadi tanggungannya itu pun juga bebas. Kenapa? Karena itu adalah li'annahu far'uhu. Ini menjadi tanggungan
menjadi cabang dari al-asli itu tadi. Maka ketika asalnya sudah gugur, maka ya sudah gugur juga. Kalau baru bama ya sebutu, tapi kadang tetap kama idza tu'iya az-zawju al-khulu'a wa ankarat sabatat al-bayyinu natu wa illam yasbut al-malu alladhi huwal asl. Ya sebagaimana contohnya seorang suami yang menggugat cerai istrinya, khulu ya. Sementara istrinya itu ingkar, maka sifat tolak bainnya itu masih tetap. Salisuhat tabi'u la yuqaddamu aslan alal matbu'i fi majazamu wa fitawa bu'il umuri ikhtafaru malam yakun fi khairiha yukhtafaru. Salisuha utai kaping telune kaidah iku atabi'u kaidah atabi'u la yuqaddamu aslan. Atabi'u utai perkara kang anut iku la yuqaddamu ora bisa den dingini apa atabi aslan babar pisan. Alal but matbu'i ing dalem alal matbu'i ing atase perkara kang den dingini. Fima ing dalem keterangan jazamu kang padha netepaken sapa ulama ing mah. Wa fitabuil umuri lan ing dalem pira-pira perkara kang anut pira-pira perkara ikhtafaru padha ngapura sapa ulama malam yakun selagine ora ana apa ma ing barang lam yakun kang ora ana apa ma fi ghairiha ing dalem sakliyane tawabil umur iku yukhtafaru iku yaghtafiru ngapura sop iku yughtafaru den sepuro apa mah qalu atabi'u la yuqaddamu wa min furu'i halan iku setengah saking pira-pira cabange atabi'u la yuqaddamu butlanu salatil makmum tai batale salate makmum bitaqaddumi sebab dingini imam bitaqaddumi sebab oleh dingini ala imami ing atase imame makmum fil mauqifi ing dalem panggonan ngadeg awit takbiri utawa takbiratul ihram. Kalau wa fi tawabu'il umuri. Famin dzalika mongko iku setengah saking kono-kono. Kaidah wa fi tawabu'il umur harimul masjidi utawi kaidah harimul masjidi laisa lahu hukmul masjidi. Harimul masjidi utawi bumi sengkerane masjid iku laisa ora ana apa harimul masjid iku laisa ora ana iku lau keduwene harimul masjid apa hukmul masjid hukume masjid fi sihatil i'tikaf ing dalem sae i'tikaf fihi ing dalem harimul masjid istiqlalan tegese krana oleh dheweni wa inna ma yasihulan angin pestine sah opal i'tikaf fihi ing dalem harimul masjid tabaan krana anut lil masjidi maring masjid. Yang ketiga yaitu kaidah salisuhat tabi'u la yuqaddamu aslan alal matbu'i fi majazamu wa fitawabu'il umuri tafaru malam yakun fi khairiha yughtafaru. Kaidah yang ketiga yaitu kaidah at-tabi'u la yuqaddamu aslan. Jadi sesuatu yang mengikuti itu tidak bisa didahulukan sama sekali. Tidak boleh didahulukan atas matbu'nya, enggak boleh. Ini menurut ketetapan yang sudah disampaikan oleh para ulama. Wa fi tawabiul umur irtafaru dalam hal beberapa hal yang manut maka itu disepuro oleh para ulama. Selama dan pada hal yang lain itu tidak diperkenankan. Kalau at-tabi'u la yuqaddam. Wa min furu'iha butlanu salatil ma'mum bitaqaddumi ala imamihi fil mauqifi awit takbiri. Nah, termasuk diantara cabang dari at-tabi'u la yutaqaddam itu adalah batalnya sholat makmum, ya, batalnya sholatnya seorang makmum ketika makmum itu mendahului imamnya. Jadi nggak oleh makmum kok mendahului imam gerakannya dalam hal misalnya berdiri atau takbiratul ihram diisi, maka itu sudah nggak boleh. Kalau wa fi tawabuil umur famin dzalika termasuk di antara tawabul umur famin dzalika harimul masjid laisa lahu hukmul masjid fi sihatil i'tikaf fihi istiqlalan wa inna ma yasihul i'tikafu fihi tab'an lil masjid. Jadi termasuk di antara tawabul umur itu adalah masalah harimul masjid sengkerane masjid bumi larangane masjid. Maka
Harimul masjid laisa lahu masjid. Harimul masjid itu tidak punya hukum, tidak sama hukumnya dengan masjid. Dalam hal bolehnya untuk digunakan iktikaf di dalamnya. Maksudnya ketika dia sendiri, pas dewe, maksudnya tidak ada masjid, maka hukumnya nggak boleh dia digunakan untuk iktikaf. Nah, adapun wa inna ma yasihul iktikafu bihi tabanil masjid. Sahnya orang iktikaf di sengkerane masjid, nah iku krana napa? Krana manutnya ngene masjid. Hukume krana tabaan, bukan krana istiqlalan dhewe oleh iktikaf di situ enggak, tapi krana manutnya ngene masjid. Wa nahuha fi syar'i dhimnan yughtabar malayakunu fihi qasdun yu'tabar wa rubbama qalu bil asnah tufira malaysa fi awaila muhtafara wa nahwa utai sepadani al-qaidah al-madhkurah iku fi syar'i tetep ing dalem syarak zimnan krana dadi tanggungan yu'tafaru kang den sepuro apa ma barang layakun kang ora ana apa ma layakun kang ora ana iku fihi tetep ing dalem ma apa qasdun sejo yuk tabaru kang den wilang-wilang apa qasdun warubama qalulan terkadang dawuh sapa ulama bil asna'i kelang ing dalem tengah-tengahe perkara tufira den sepuro apa ma barang laisa kang ora ana apa ma fi awal ila ing dalem pira-pira kawitan iku muhtafaron den sepuro apa ma. Qauluhu fi syar'i dhimnan wa min furi'i halan iku setengah saking pira-pira cabangi fi syar'i dhimnan yasbutu ramadhanu bi adlin wahidin yasbutu tetep apa ramadhanu lan ramadhan bi adlin kelawan wong suwiji kang adil bi adlin kelawan wong adil wahidin kang siji apa adlin ya tapi kang anut ing adlin wahidin ya tapi kang anut ing Ramadan fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono subut apa Syawal wulan Sarwan min haitsul fitru saking arah yaiku mukel qalu bil asnar tufiro wa min furi halan iku setengah saking pira-pira cabange al asnatu tufiro mau tai barang law hadir lamun hadir apa law hadir lamun hadir sapa law hadir lamun hadir alkitala ing peperangan sapa ama wong kang wuta lam yusham mongko ora den bagai sapa lahu akma au amiya utawa wuta asna sapa akma asnahu ing dalam tengah-tengahe kital suhima mongko den bagai sapa lahu akma wa min halan iku setengah saking furu qalu Zarkasi utai dawa Imam Az-Zarkasi at-tamwihu utawi nyepuh iku yahrumu haram apa at-tamwih iku yahrumu haram apa fi'luhu ngono ya iku yahrumu haram apa fi'luhu nglakoni at-tamwih wa yajuzulan menang apa istidamatuhu oleh nglanggengaken at-tamwih wa nahu fi syar'i dhimnan yuhtafar malayakunu fihi qasdun yu'tabar wa rubbama qalu bil asnar tufira malaysa fi awaila muhtafaro. Sama dengan kaidah yang sudah disebutkan sebelumnya yaitu kaidah tawabul umur ikhtufira secara syarak yaitu sesuatu yang yuhtafaru malayakunu fihi qasdun. Jadi sesuatu yang tidak disengaja itu dimaafkan. Jadi barang lek gak sengaja ya wis disepuro wong jenenge gak sengaja. Warubama kalau terkadang ulama itu juga mengatakan sesuatu yang berada di tengah-tengah itu juga dimaafkan kalau padahal di awalnya itu tidak dimaafkan. Tapi kalau sesuatu itu datang awalnya normal pas teko tengah-tengah kok kemudian hal itu muncul maka itu kemudian dimaafkan. Kalau bisyar idhimnan wa min furu'iha
yasbutu ramadhanu bi adlin wahidin yatabi'uhu bidzalika Syawalun min haitsu al-fitru. Termasuk di antara cabangnya yaitu ketetapan Ramadan itu cukup dengan seorang adil. Jadi dengan pernyataan atau dengan dawuhe wong adil siji itu cukup. Ya tabi'u bidzalika. Begitu juga dengan bulan Syawal. Itu juga begitu, menetapkan awal Ramadan dan akhir Ramadan satu orang adil itu sudah cukup. Makanya kalau misalkan awal Ramadan akhir Ramadan kok rame-rame, ndak usah digawe rame-rame teman. Yang semua punya kaidah masing-masing beda, itu enggak masalah, saling menghormati. Kalau bil asnaghdufira wa min furu'iha malau hadra al-qitala a'ma lam yusham lahu au amiya asna'ahu suhima lahu wa minha qaulur Zarkasi at-tamwihu yuhramu fi'luhu wa yajuzu istidhamuhu. Nah, termasuk di antara cabang al-asna'u khutufira itu kalau ada seorang yang buta, wong buta terus melu perang. Nah, kalau buta niku sebelum berangkat perang itu dia sudah buta, maka dia dapat bagian dari harta rampasan perang. Tapi kalau dia kalau berangkatnya itu sudah buta, maka dia tidak mendapatkan harta rampasan perang. Tapi kalau berangkat normal di tengah-tengah kemudian karena kena senjata misalnya, terus akhirnya buta, maka kemudian dia tidak mendapatkan maka dia mendapatkan bagian dari harta rampasan perang. Wes. Wali awailal qu'uku diakatu bimalahul akhiru la yu'akatu wa hiya ibaratun bimakna muttahid wa hadhi tu'atu fi mayattarid. Wali awailal uquti lan kedue pira-pira kawitane pira-pira akadu padha nguataken sapa ulama bima kelawan barang lau kedue mah al akhiru kang utai akhire iku layu akadu raden kuataken apa mah wa ya utawi hadhil qaidah iku ibaratun pira-pira ibarah bimaknan kelawan makna mutahidin kang tunggal apa makna wa hadhihi utai iki wa hadhi utaiki king ibarat iku tu'adu dan wilang-wilang apa hadhi fima ing dalem barang yator itu kang kelaku apa ma kalau wali awal lan ukuti kaman kaya dene wong tasawwaj kang rabi sapa man umahu ing amatan kok umahu amatan ing wadon amat bisyarti kelawan syarate tasawwuj kalau wahya ibaratun bimakna mutahid kadhae kaya mungkin ngene bimaknan maknan mutahid. Kala dawuh sapa Asyuyuti Imam Asyuyuti ba'da sauki ing dalem sakwuse oleh nekakaken Asyuyuti maing barang muzakarah kang nutur ing masopana dimugi nazim wal ibaratu utawi ibarah al-ula kang awal apa ibarah iku ahsanul luwih bagus wa amulun luwih sumrambah qalu wa hadhihi tu'atu ila akhir kata kaya mungkin hadhihi kala dawuh sapa nazim bahwa mongko utawi hadhihi iku kal ghalati kaya dene luput au huwa utawi hadhihi iku bi'ainihi tetep lawan kahanane ghalat wala allahu lan menawa nazim iku khoba sirno anu saking nazim apa masailu raj'ati piro-piro masalah wadon kang ketolak raj'i annahu rupane temen setune kelakuan iku layasih ora sah apa ta'likuha oleh gantungaken ar-raj'ah apa ta'likuha oleh gantungaken ar-raj'ah wali awailal uqudi akatu bimalahul akhiru la yu'akatu. Dan para ulama itu menguatkan akad-akad yang pada awalnya itu dikuatkan dengan sesuatu yang
pada akhirnya itu tidak dikuatkan. Ya. Wahya ibaratun bimakna muttakhid. Nah, dua hal ini ya, wali awa ilal uqudi akadu. Jadi permulaan akad ya, wali awail akad uqudi akadu. Jadi permulaan akad yang itu sudah ada sesuatu yang digantungkan pada akad itu, maka para ulama menguatkan dengan sesuatu yang dimilikinya. Wal al-akhiru layu akadu. Nah, sesuatu yang di akhir itu tidak dikuatkan, ya. Wahia ibaratun bimakna mutakhid. Dua hal ini sebenarnya adalah dua hal yang punya makna tunggal, ya. Nah, ini maksudnya piye? Kaman tazawaja amatan bisartihi. Jadi seperti seorang yang menikahi seorang wadon amat tapi dengan syarat. Ya ono syaratnya. Nah, ini syarat itulah yang kemudian memperkuat. Bahaya ibaratnya bermakna mutahid. Kata qala Suyuti ba'da sauqihi madzakan nazim wal ibaratul ula ahsanu wa am. Lah ibarat yang pertama itu tadi luweh bagus dan luweh umum. Wa hadhihi tu'atu kata qala fa huwa kal ghalati, ya. Seperti Imam As-Suyuti ini Kiai Nazim itu kayak lupa terhadap adanya Masailur Raj'ah, ya. Kita lanjutkan di kesempatan yang lain insyaallah, dan semoga bermanfaat. Mohon maaf atas segala salah dan khilaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, billahi taufiq wal hidayah. Wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah wa tarbiyah wa min khawfi hadzal zaman an-nadrah wal barakah wal karamah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.